jala sahali ro disaliling nililingna. Jadi dang be unang beta hirim molo mardosai do pehita muba mahita jala pos rohata naung ro Tuhan Yesus manesa saluhut akadosata. Unang beta hirim Tuhan Yesus Roma homuse ale Tuhan marhite poso-poso na sorang di Betlehem asasesa dosa namidang be itang yang tak alanunga di pasahat behasesaan dosa itu kita sekali untuk selamanya, sekali untuk selamanya dan satu untuk semua. Jadi dihita saluhut nado asesaan na pinatupa ni Tuhatta Yesus Kristus. Jala laos didokdo songon surung ni guarna natinian nai na mengatasi akka suru-suruan songon ido surung ni hasangaponna martibakkon nasida. Jadi nama Kristus adalah nama yang paling indah. Nama Yesus Kristus adalah nama yang paling ajaib. On dihaporsiai akka naporsiado. Ido umbahen molo martangnya kita kupasahat hami maali Tuhan tang yang namion marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami. Jala molo tahaporsiai do di bagasan goar ni Kristus boy masa natapangido akan namarsahi pe boy do mangasahon goar ni Kristus. Akan namarsak pe boy do mangasahon goar ni Kristus. Di bagasan goar ni Kristus dang adong naso tarpatupa ima Tuhatta na mangului. Ido natahirim haduan boy hitarap dohot ibana. Jala ido natahalason di bagasan parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Apalah di bagasan sadarion. Di hamuna amang inang molosongoni do hape lapatan ni hatani debata di bagasan tiki sadarion di namar natalok kita godang akka hamaolon ta adopi di bagasan ngoluta di patadahon manang di paingoton diajarkon musetu kita. Ise Tuhan natahaporsiai, ise Yesus Kristus natahaporsiai, goar ni Yesus penuh keajaiban. Nama Yesus penuh keajaiban. Ya kan itu terjadi. Alanido adong do pastor Andi, adong do memang akapadita na bertolak belakang suci. Tetapi saya berpikir seperti ini. Memang nama Kristus ajaib kok, memang nama Kristus bisa menyembuhkan kok. Cuma ibana ala di dala-dala do ibana pamalu pon akan amartahi, bamarwad do akka dongatana sosaha porsiaope dipangido do hamalumon kan, jala didok dung di pamalum. Pastor Andiau gabi malung do tanggal sahit tunina. Dang diboto sasitongna dokter Andi pe madok in Jesus name nina kan di bagasan goar ni Tuhan Yesus dia menyembuhkan orang-orang yang sakit. Jala dong do pengalaman ni sada situa. On pengalaman kisah nyata do on. Iki di Tangerang kami di Serpong meresot Tangerang. Do ibana adong sada halak kesurupan. Dungi bingung situ, nah benok kuatin naruhana, alay haporsian na pitur makuling, di bagasan kuarni Yesus. Songoni mau palauhon si bulis ini nak, badi buat bulung-bulung, dan hupoto inang bulung-bulung ini nak, di bagasan kuarni Yesus, lauho bolis ini nak. Peter sadar, Peter lau si bulis. Alay unang tabayan kuarni Yesus si, songon kuar. Pokoknya dalam nama Yesus sembuh. Apa dang tahap porsia enggak? Enggak juga kan seperti itu. Alai kon di bagasan haporsiaon na tulus. Sian bagasan rohat tahun kita maka porsiai. Memang di bagasan guarni Tuhan Yesus na boy tarpatupa do. Saluhut akan natapangi. Di hamuna amang inang nang pe na parjolo tu halak heber di pasahat
kata ni Tuhanon alai nuaing tu hitama. Godang aka namaul tong taadopi songon halak Kristen di tonga-tonga ni negara tau nate. Molo di guar hita kaum minoritas minna. Dohot dang holan sian tonga-tonga ni masyarakat nadong di Indonesia on kaum mayoritas di sarana. Alai termasuk do nang sian tong kalau mohon hasil tongan. Nah halak madok di punguan gabe di hasogohon ibana buasa di hasogoho ko ni sukun songon ni Roma ibana ala na hudok do nasi tong inang gabe di hasogoho na atau mak nuengon hokom na mau nina. Jadi molos gabe songon ni do pangatusion ni aka halak Kristen ala ni hamaolon na ni adopanna di siala maka tidak kon hasil tongan. Wah nggak benar lagi kan. Jadi nang pe di hasogohon halak kita asal mak alane hasitongan tidak apa-apa itu. Tidak apa-apa. Alai molo alana salah doho atong ikon mubaho. Molo hati kosan nasian debata ikon si dohonot tadoi. Ikon unang marna bosan hita maka tahon katai. Hapa patar ni debata marhite anak nainina di topik Natalta di tanggal 25 on. Hapa patar ni debata marhite anak nai. Ido tutu hatta Yesus Kristus ima hapa patar ni debata doi jala didok marhite nasahatana melalui firmannya segala sesuatu menjadi nina. Jadi taingot do nang penciptaan ni debata taringot tu nasa natinopana holan marhite hite hata ni debata melalui firmannya segala sesuatu menjadi nyata. Siapakah itu firman Tuhan? Dialah Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi tu ibana mata pangusadehon inang taluhud akan masa di bagasan nguluta amang tapangusadehon Tuhan Yesus Kristus jala ibana ma tu ibana ma ta pasahat ta apehon tude akka pakirimon nata igil di bagasan ngulutaon lehonon nadoi palwason nadoi masa asal ma kita petong setia tutu hatai. Amin. Martang yang mahita. Moliate ale Tuhan hupasahat rohanami tujulum. Ala di bagasan sadarion boy hami marlasni roha. Di tanggal 25 Desember. Boy hami Tuhan mamestahon ari hatutu bumi. Tuhan Yesus alani asi dohot holong ni rohamdo. Boy hami marpungu di bagas joromon. Ibotohodo akan masa di tonga-tonga ni Portibion. Terlumubi di siala pandemi corona ali Tuhan. Alai ala ni asi dohot holong ni rohamboy hami dison. Mabegi hatam mamuji-muji goarmu nasun badiai ali Tuhan. Maredde hami martangia kami sude ala ni asi ni rohamdo. Alani ali Tuhan. Jaloma pamujion namion gabe pelean na mangulu di julum ali Tuhan. Nunga ku bege hami hatam ali Tuhan. Songo dia holong ni roham tuhami. Pola roho ali Tuhan marumakon. Jolma ali Tuhan roho tu Portibion. Holan laho madulo hami. Laho manesa. Mananggalhon saluhut dosa ali Tuhan sian hami jolma manusia. Moliate ali Tuhan moliate. Ala nunga diburiho. Hami sian akka hahurangan dohot sian akka dosa nami alani Tuhan toktong mahitarap di bagasan ngulu nami dari Portibion asa tugu-tugu hami marhiti todim ali Tuhan mardalan di dalan lomoni roham jala mananggal kon saluhut akka naroa di sian bagasan ngulu nami sian bagasan roha nami pasu-pasu masaluhut ruas ni huriamon ali Tuhan pasu-pasu nang nasida di akka parkarejuan nasida pasu-pasu nang di rumah tangga nasida. Moliate Tuhan moliate hupasat hami tangiang pangiduan namion marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari mahita.
amang inang masuk nama hita tu nama rulaun na badia alai tu akka remaja naso naik sidi dope naso lepas sidi udul madi inganan na duduk dengan tenang tanpa suara songoni nang ruas na di bagasan RPP dope manang siasat gereja udul madi inganan na be unang pola dohot nasida marulaun na badia butima mare de mahita. Debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amen. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupangan hami anon parpadanan na badiai lehon maton di porbadia tu ganup hami asa ditukuhon haporsiaon na mangulu di hami asa pos itu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargogoi mahami maswadahon diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditukuhon haporsiaon na mangului sai taiti rohanami asalam malungun hami tu banua gijang asa say masihol hami paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Kita akan naung pinarhamaol ni debata kita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiay dibaheni tatibang majumolo manang natau kita marulaon nabadia asa unang hona uhum manang ise sian kitaon ay holan na uduk roha jala na manosoli rohana ala ni pambahenanna na soture jala na manopoti dosana jala na porsia di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiay alay akan dohot marulaon na badia unang bedi oloy sibolis unang bedi dati mardosa tung padaw hamuma rohamuna siani tunggo tapok kamu mahosom dohot late ni roha alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jalan naung mulak mangolu humokok hamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai dibaheni tata kasih majolo rohatabe jala alusi hamuma sukun-sukunon jong-jong mahamu. Na parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalasim di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma olo namarsa doroham ala ni dosami jala dipangi doroham naing malua honuaing sian dosam molo songoni roham dokma olo di parhatutu rohamdo nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa
ibana nong mate dohot mulak mangolu humokop ho mamorsan jalamane sadusam molo songoni di parhatu turoham dok ma olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot kosom ni roha akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaan ni debata dedusam molo songon ni roham dok ma olo atong tapa uduk be marohata jalata topoti masude dosata ihutok kamu matangi yang on di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ajo jod hulau si hami patikmu tama dohona uhummu hami nuaing dohot sugut molo balosononmu tu hami hobar tu pambahenan nami i alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehonmu humokop hami ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho asi maroham di hami sai jalo mahami sai sesa masudedo sanami jala lehon to di porbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saleleng di tanoon dope kami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna jalan na mauas di asi ni roha ni debata say sahat ma tuhamu nahi na porsyaon muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus do udok tuhamu pos marohamuna nung ngasesa saluhut dosa muna marhite-hite guar ni debata ama dohot anak dohot tondi porbadia. Amen. Ale amanami na di Banua Ginjang say pinorbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ay hodo na punah harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon salileng ni leleng na. Amen. Hudul mahamuna marede kita. Di Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana didokma mauliate dungi diponggoli mai di parlehon matu akasisianna puhut ma didok jalo hamuma jala pangan ma dagik kudoi nanilehon tu hamatean humokop hamu bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diahu jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginuman i dungi didokma tu nasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon